Kɛ ɣöö mëë duŋ siasa kä cä tetdä bi la̱th thi̱n. Kä mëë luɔtdä kɛ thi̱i̱thni. Siasa mi ca nööŋ luaak Kuɔth banɛ thok gua̱a̱ banɛ riŋ thi̱n. Kɔani ɣöö nɛy lɛ raar mi ci kɔ ku la dhalɛ cɛ kɔ gey ba kulɛ riŋ kä yɛ. Muɔ̱ɔ̱n ɛ bä ŋa̱r rɛydun. Cu raar lɔ. Cɛ bä baar. Ɛ jɛn ɛ dual kɛ David. Ɛn mɛ cia lat kä Nathɛrɛ. Gua̱a̱ bia nyɔk lät thil thaar. Gaŋɛ jɛ kä nɛy. Ko̱r rɛw tin bi yar kɛ tin. Kä go̱o̱r ɔ bäkɛ lat yɛ. Bi yar wuni da̱a̱r rɛw. Ɛn mɛ gɔaa lät yɛn kä ro̱o̱lanɛ. Ci ma Nathɛr kä rɔa. Rɛy Junub kɛɛliw mäni Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Wuni da̱a̱r rɛw rɛ tëë wut kɛɛl thi̱n. Ɛ wut mi cɔal i̱ siasa. Ɛ jɛ wut mi yar kɛ nhiam. Kuɔm wä kɛ rɔ cɔr rɛydun. Wä rɛy lan i̱ siasa. Bak yɛ da̱a̱k bia piɛm. Ɛ wut nhiam. Wut rɛwdɛ mi bi yar. Ɛ wut naan cɛ lɔcdɛ woc kä kuakɛ. Cɛ lɔcdɛ tuɔm kuak nɛɛni kɔ̱kiɛn. Mi wee ken ciarɛ tit. A bi yɛn duɔɔr no̱o̱ŋ kɛ ciötdɛ. Ɛmɛ lät yɛn ɛmɛ. Kä bi ram kɛl bɛ tetdɛ bɛ lɛ läth thi̱n. Cɛ bi wä bɛ da̱k. Ɛn tiɛɛl jɛ kä wun da̱a̱r rɛw ti. A ci däk. Kɛ no̱o̱ŋ ɛmal. Ɛn rɛy rɛɛk Nathɛr. Ɛ ci ma kɛt bɛɛk. Cäŋ dämɛ jɔak thi̱n. Ɛ cäŋ kä 14 kä pay ŋuan kɛ 2014. Nathɛr conference. Mëë lat kɔ kɔn ji̱ IO. Cua kɔ lat wanɛ cu nɛy thok cäŋ 18 kɛ cäŋ 14 cu nɛy jiɛɛn wanɛ gua̱a̱ malä kadis. Ka rɛy rɛɛk Nathɛr nyɔk döny. Mëë wä dɔ̱ny yɛ ɔ ci wä bikɛ gi̱i̱kɛ. A jɛn ɛ dhɛn lial ba tɔ̱ ŋɛc yɛn kɛ yɛn. Kɔn yɔ wä ren ɛ kɛ kɛɛt bɛɛk ɔ wä ba kop ci nɛ ŋäc. Lakin min di̱t ni jɛn min dee tëë diaal tëë ci tuɔɔk General Nhial. Wä dhɔr ɛmɛ. Ca läp kɔn ca kɛ yiëk thi̱n. Tämɛ la raan ɛ li̱w kä Jubɛ. La raan ɛ li̱w kä Jubɛ. Banɛ la raan naŋ kɛ cieŋ ba wä tɔ̱ cieŋ. Kɛ wee ca lap yiëk ɛ wanɛ jɛ guur kɔn ɛmɔ. Ɛn ni Nhial yɛn ɛ wut cɔal ɛ Tuuri. A thil ram lɛl jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö dɔr mi bɔk kɔn. A raan kuan naŋ ram ëë cɔɔlɛ. Ram ëë cɔɔlɛ. Ɛn dee go̱rä ba lar yɛ. Rɛw riɛni kä ɛn nɛ gaari. Tɛɛrɛ tëë ci rɔ jiɛɛn rɛy dhɔaaran. Wek kä kua̱r bo̱ŋni kɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth.